panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru. Aku ke sekali tu datai baru ba RRPK kitai tu laban deka nampung cherita Empulu tu berengkah ari tusun ti ke 97 sekali tu. Nyadi dulu agi ari tu kita udah mendingka cherita tu dilengka ke ba senentang sida sebuat. Kenyau bebantai ke tuak ke alai sida ke indu indu tu tadi ke betuai ke lunggak bini tuba mai semua sida indu ke dia ga sama nunga sida ke laki duduk ari atas laban iya deka mantai ke uti bepantil ngirup tuak indu ngelaban laki. Kenya ku runding iya. Lebuh nya bisi sekeda ari sida nya endang udah bulih endar. Laban sida ke nyau sama bela chapuh. Nyadi tudah manang sugan ugan lama udah enda nemu utai. Iya nyau ditanggung sida saging lalu digali ke orang ba pantar ruai empati. Laban sida nyunggai meda iya tadi nyau meliur enda temu tunga udah ke balat ngirup ditumi sida ke indu. Udah sida ke temu miring nya dah. Nya alai meda sida ke indu tadi nyau ngansak semak ngagai sida ke pantar mai bebuti betundi ngirup tuak dia sida ke laki pen nyau sama beperening pangan diri. Sida iya tadi enda nyadang bala sida ke indu nya bangat ngemungah nya. Nyadi ku jerita mayuh sida ke indu. Ari baruh nya diulu ke lunggak. Meda sida iya nya jauh mimit kira kena tetangkup ke sida ke indu dia dituba lalu bediri sereta lalu bejaku sambil merening ngagai sida ke laki. Bah, tu parai kitai tu agi jamah sida ke indu ari baruh nyisan. Pia ku tudah tuba bejaku sambil merening isan iya neging ke duduk. Takah dua iku ari iya ke nya nibung seduai lansam. Nadai nemu enggau misan nama sida ke indu tu tak gawa amat pagi tu neh. Meda ngelama tu sida nadai kala mai kitai bebuti betundi baka tu. Pia ko tudah neging nyaut. Eeh. Mai kita ke laki bebuti betundi kala ke ai tuak tu mayuh bedau dirup kitai pia ku lungga ga bejaku ari baruh. Aku tu nadai danjung agi nyawa tu kenyang tu udah ke makai tadi pia ku mensan nimbal. Ih kenyang enda kenyang pigat laban meh malu kitai bangat ditundi sida ke indu nya enda kala sida iya. Mai kitai ngereja pengawa ke tu, pia ku tuba bejaku nyaut mensan nya tadi. Aaa meda sida iya jauh amat mimin ari sida ke indu dia deh tuba lalu ngasuh saging tu betesau ke setak kin ngiga sebarang orang lelaki iya ke bisi ayan sebelah ruai. Dasuh iya tarit magang ngagai ruai iya kiya ngambi ke bisi nyaup sida nyatup sida ke indu nya tadi. Ninga munyi nya dia saging ngeruai iku bala kaling iya tadi lalu angkat beriga ke sida ke laki ke bisi ayan sebelah ruai ngambi bisi dibai ngagai ruai tuba dikena nambah ke tubuh sida iya kena nyatup sida ke indu. Nasit ke maya nya mayuh agi sida serumah nya iya ke enda lama turun ke tanah ke lalu pulai ke rumah datai di rumah. Lalu dep tarit ke sida saging enggau bala iya ngagai ruai tuba. Bisi sekeda nya tadi enda sempat meh buka ke baju. Nya baju kena ke tanah tadi nya meh dibai ngagai ruai tuba kin ke. Nyampau diri ke sida ke laki tadi udah ditambah ke sida ke baru datai ari tanah nya tadi. Tu baru iya negi. Bisi sepi sida kindu nya. Nama sida tak bebungah mai kitai ke laki tu belaban ngirup pia ku tuba. Iya lalu tepeda ke iluk baru tama ke rumah. Agi ngema seladan baru datai ari tanah iluk. Haa nyen aya di iluk nyen tarit ika saging. Baru niki iya nya pia ku tuba ngasuh saging tu narit iluk. Nya sigi raja ngirup kitai ditu nya. Pia ku iya, negi kita ke indu. Huh. Bisi kita. Rebah jamah unggal iluk nya. Pia ku tuba bejaku. Nyau sesipa iya bediri ba ruai dia. Huh. Kami enda takut ke iluk nya. Pia ku lungga ga nimbal laki iya. Bisi manuk indu kami negi nyatup iya nya dah. Ku tudah lungga ga nyaut laki iya. Tenyu seduai melaki bini ke belaban besaut-saut nya dia tadi. Nyadi bala orang bukai indu laki sama udah chapuh ketawa ke ulah pangan diri nya tadi. Nyadi tudah Lansam sigi nadai tentu bejaku kenyau ari penatai iya dia pagi nya. Orang laki nya semina tuchum-tuchum kenu iya tadi meda sida nya iya nya sambil nyeling-nyeling ngagai empulu belama. Lebuh empulu tuchum tauka ketawa dia iya rindu amat meda mua empulu wai tak berupai bajik peda iya. Bisi endar ati iya jengkalik meda pemajik empulu nya tadi. Empulu pen pia ga sigi semampai nyeling-nyeling belalai iya enchuri merening lansam nya tadi. Sikat amat enda temuai nya. Eii sapa enda kini nama iya enda meh reni enda kini iya nya. Pia ku tudah ati empulo din weh. Uhh kekadang enda besabung perening seduai iya. Nya meh ku jerita tundi ba jerita orang tuai kelia nya. Amat teperchi utai lebuh mata seduai besabung perening enggau pangan diri. Tang, dini nya bangat bansa nya, nya ga semina kelulu cherita aja doi. Ya. Nyau kepuas sida ka betundi chapuh ketawa tadi, dia lunggak enggau bala iya lalu ngerintai ke mangkuk belabung nunga semua sida ke lelaki ke duduk ari atas ne tadi. Aku enda nemu ni pemesai mangkuk ke dikumbai ari mangkuk belabung. Enda kala meda mali bula. Mangkuk belabung ku orang ke empu cherita tu. Mangkuk belabung ga ku aku. Tang, ku orang kelia, mangkuk tu endang sebansa ari mangkuk mangkuk asal ke endang dikembuan kiti Iban sebarang ke bisi meh nya ukai semua ai bisi ngembuan mangkuk belabung tu. Dikena orang bebuti betundi meri pangan diri ngirup maya bisi pengerami besai. Bisi 11 iku sida ke lelaki ditunga mangkuk belabung nya. Semua sida nya sigi orang ke ditemu tegar ngirup. Ari semua sida uhh tiga iku ke agi rumpas empai bisi bini nyengkaum anak temuai lansam meh ke baru datai dia saging enggau unchat uhh anak tuai empati udah nya Nambah ke nya tadi, sida tiga nya iya nya Neging, Nibung, Tuba, Lubok, Ilok, Mensan, Ubau enggau Empati enggau sida bukai ga. Ndai baka ni tusun nisan nyatup sida nya pia ku Sulah nanya Lunggak. Beketu san. Tua besile san. Dek nangkup laki aku, aku nangkup laki dek. Nyadi kita ke bukai, kita enda tau nyatup laki diri empu ti nyema kita nya bisi ditu. Ti bini bisi ditu anang nunga laki diri empu besili enggau orang bukai. Pia ku lunga bejaku ai. Kita ke indu baka nya ga kitai tu negi. Kitai dulu mantil reka laki. Udah nya sida iya ga meri kitai ngirup. Tang tuak irup kitai indu nitihka nyawa diri enda tau mimit ari setengah mangkuk tu. Sapa ke ka penuh. Nya ni ku ati diri ga nya. Pia ku lunggak bejaku. Eii nadai nya mayuh jaku ibu indu laki enda tuna sama. Anang bepinang benibung kitai. Ga anang nguji kami ke laki, anang mayuh macham kita, tu kami udah ka. Pia ku Ubau ai meletup ari endur ke duduk nya tadi. Ubau tu duduk entara mensan seduai lubok. Amat ko deh nyungah Ubau. Pia ku Iluk ga bejaku ngelaki ke Ubau. Nyadi baju tudah tuai tadi nyu bebau peluh. Udah ke pulai ari tanah tadi. Entah nama enda kini utai dema iya ba seladan inya tadi ngujung ke iya nyu jempuk baju laban peluh. Taja pia sida nadai beduli ke iya ke nyu bebau peluh laban nya empa pengeka ke betundi enggau pangan diri ngirup nya tadi. Aaa udah nya tadi ai tuak palu diri ngagai mangkuk belabung. Ukai memekang enda chechamang sigi tak penuh nyau mili-ili paras gantang. Tuak udah sedia dia sida ke indu lalu ngadu ke penuduk diri au nunga lelaki ke deka dipantil sida iya. Semua sida bukai tadi udah bisi orang magang. Sedia mantil sida iya enda jauh ari sida ke duduk enti tadi. Tang tudah lansam nadai siku sida ke indu dia berani mansang nunga iya. Sekali ke nya enda berani tauka malu kini kitai enda nemu. Meda baka nya dia ubau lalu meletup baru. Apo nama bakih ku anak temuai nya nadai kita ke indu nya deka nyetup iya deh. Pia ku ubau ai. Nai amat ga neh. Pia ku tuai rumah Neging nyaut. Neh, nyin deh. Endu empulu nyin. Kepak ngalau nya. Nuan meh endu mantil igat nya. Anang malu-malu. Pia ku Neging. Amat ga. Kapa wai san bangat ngalau anak dara iya nya. Pia ku Sulah nambah ke jaku laki nya tadi. Indai iya lalu merening. Ngagai empulo ke duduk semak pun tiang tisi nempuan dia. Ka memalu meh gamal tudah empulo meda orang ke nyau merening iya mega. Angkat meh endo nuan aja ga lalu bedau nangkup orang pia ku indai iya lunga bejaku. Engka nyau malu ga tudah empulo ninga orang tadi nyau nyebut nama iya magang. Taja pia iya lalu bedau angkat. Meda iya lalu enda angka-angkat tadi dia dipar iya bini Nibong ke benama Berdai lalu angkat sereta lalu ngangkat ke iya. Aram adik sama bebuti kitai enggau sida ke lelaki kasih amat temuai nadai orang mentia iya lagi. Pia ku Berdai nelai ipar iya. Iya lalu narit jari empulu nya baru empulu tu lalu angkat belubah-lubah debai Berdai mansang. Semak ngagai Lansam sama bela berintai enggau indu bukai. Iya perlu nuduk kediri nunga ai tuak ke ba mua Lansam dia. Lebuh ke duduk nya dia Lansam lalu merening mua Empulu sereta lalu tuchum. Pia mega tudah Empulu lalu merening ngagai Lansam, iya perlu tuchum ka. Sama tuchum meh seduai iya besabung perening. Enda nemu aku utai agi wai. Iya sam iya baka nya ku aku. Asai ke dentung ngena alu sepi lansam ati iya tepeda ke empulo nya tuchum nunga enda jauh ari iya dia. Haa. Dah tertul megang utai tu, ku Tuba nanya bini iya. Baka ni atur kita bai di kitai tu ngirup tuak nya pia ku Tuba ga. Nyin. Ari nyin meh dulu ari ujung nyin berengkah ari ulu nyin. Igan parti dulu ngepun ke kitai. Udah nya negi baru igan ubau lalu mansang kitu datai ke lelaki nya udah ambih. Udah ambih kita kami kindu ga ngirup. Kita ngiri ke tuak ke kami. Kami ke indu anang mindah ke bukai ti udah mantil sida ke laki laban sida iya negi mantil kitai. Pia ku lunggak, nyadi lunggak tu enti baka kitai beribun ubai tu ai sigi udah bulih iya nya tadi ikan pelasi tauka ikan bukai ke jampat endar nya au. Engkuda ke ili, kuda kanan. Kitai sama nemu ikan pelasi nya meh keruh ai aja iya udah mabuk. Indu bukai nadai munyi ninga katur lunggak nya tadi. Sida enda berani ngelangkah jaku iya laban iya ke empu pengawa maya nya dah. Tak ni ku bai iya aja. Nyadi sebedau sida iya berengkah ngirup, dia sida iya deka mangkung tawak tiga kali dikena nanda pengawa sida ke berengkah nya tadi. Nya alai siku ari lelaki ke sama dia enda enggau sida ngirup lalu dasuh sida mangkung tawak. Nadai beleman ke tudah tuai iya perlu bediri semak dia lalu mangkung tawak tiga kali. Udah tawak munyi tiga kali, indu ke mantil empati lalu berengkah mantil empati. Bini orang bukai nya, ukai bini iya nya tadi tauka indu bukai. Laban lunggak endang terang madah enda tau dep pantil bini diri empu. Ku nya ku iya. Lebuh empati ke ngirup nya meh sida bukai serumah ke bisi dia tadi sama chapuh betempap jari besurak nyawa sida iya. Udah empati dia sida ke laki lalu betangkan tangkan tangkan udah nya udah siku siku udah siku siku sida iya da pantil sida ke indu. Kelama lama nyau datai ba tuai rumah neging. Orang ke mantil neging nya isan iya empu lunggak indai nibung. Ada dirup neging wai enda beleman ga orang empu iya nembu ke tuak uhh semangkuk belabung nya tadi. Peda kenu mulut udah tuai. Nyau pepera jamah beram ai asi laban tuak lunggak nya uhh tuak lunggak nya tadi agi baru enda. Nya alai bedau tentu chiru iga benung neging ke depantil lunggak dia deh tudah lansam ke duduk muak ari kanan iya ada jenuh orang empu oi. Tentu tudah tuai tu berunding neh dalam ati iya din. Sepandak ini mantil iya lagi pia dalam runding ati adin nya kali ke nya orang ke dasuh sida iya nya empuru nya kini tauka orang bukai pia ko ati adin iya nya bedau bedau nyengala nemu sapa orang ke dasuh mantil iya nya tadi. Udah neging tembu nyeradak kai tuan tadi orang perlu besurak nyawa tempap jari gaga meda neging tu agi ulih ngeruntu ngirup tuak ngemayuh nya. Jarang sida meda neging tu ngirup ngemayuh nya ngelama tu. Iya tu ukai nya ngala orang ke pengirup ku jerita ne. Tang ti orang meri iya nyua ti dirup iya ga. Nyeh udah engku anak tu ka penda di udah tu. Pia ku neging madah ke lansam. Laban lansam ku duduk ngimbai iya sambil ketawa lalu lekah orang empu. Udah bekau kena dujuk tuak semangkuk belabung nya tadi, mua enggau pending iya pan nyu sambil nyau bebali mirah udah nya dipeda orang. Iya penyebagak ga bejaku udah nya neh lansam enda memunyi endang ke pakai iya tak tuchum-tuchum berari iya nya tadi. Pah sapa kita ari baruh nya nangkup anak tu dah. Iya anang jejugau kita igat tu. Jauh iya menua iya datai kitu ke. Pia ku Neging bejaku sambil nginsur penuduk iya. Peda da nyerigang gurang empu ai. Lebuh nya tudah empulu tu semampai nensam belama mua orang indu nya tadi. Ukai nama ne ati iya berasai malu merening nimpai mua lansam ke duduk ari atas iya nya. Lama diri sida ke indu-indu tadi beperening. Sama diri dia enta taja empulu ke udah duduk ari baruh enda jauh ari lansam tang iya nya bedar tetap ke sekali ke iya mantil lansam tauka enda. Nya alai kebuah indu bukai nya tadi sama beperening pangan diri indi nemu ka ti dasuh orang angkat mantil lansam. Meda te nadai siku ba angkat tadi dia deh berdai bini nibung kena liat ati iya lalu angkat iya. Mansang agi ipar iya empulu sereta lalu megai jari iya. Angkat adi angkat. Nuan mantil anak temuai nya. Nadai orang bukai ga lebih ari nuan ke patut mantil iya. Pia ku berdai bejaku enggau ipar iya empulu. Eii enggai aku ka malu endar aku tu enda kala mantil orang enda kala ngereja pengawa ke tu aku. Pia ku tudah empulu nyaut ipar iya berdai. Eii nadai nya deka malu ke dih dadi. Ti enda kala ngambi ke kala ga angkat meh aram. Ku berdai ga majak nguji narit jari ipar iya Empulo nya tadi. Nya meh ku jerita Empulo nya besekukut weh ngenan kediri. Meda Empulo nya liat endar betarik berdai dia deh sida ke indu indu dia sama ngansak Empulo magang. Angkat muai angkat nama nya bangat dek malu ke deh deh. Kasih kaban kitai ke datai ari jauh nya enda dipantil kitai ngirup. Pia ku indu bukai bejaku siku munyi nya siku munyi nya sama bela ngansak Empulo tu. Bedau meh burut nama nya tarik burit Empulo nya terangkat ari tikai ke alai iya duduk. Meda baka nya dia indai iya lunggak palu angkat mega lalu sama mujuk Empulo tu angkat mantil Lansam. Nyadi tudah Lansam ke duduk di atas entara Neging enggau Nibung ada tuchum-tuchum orang laki wai meda gamal orang indu nya. Taja indai iya udah bediri semak iya dia ngansak iya angkat tang Empulo bendau binggut-inggut. Nya alai meda anak iya bangat lekat amat dia baru tuba lalu bediri lalu bejaku iya. Bali baka nya neh. Kami ga semua ngasuh dik magang. Angkat meh. Nama utai deka malu ke dik. Igat nya baru datai di menua kitai tu sigi aruh iya meh. Iya sama berami enggau kitai. Angkat meno. Pia ku apai iya tuba. Udah ninga jaku apai iya nya tadi nya baru empulu. Angkat iya. Uhh nyau betati malu kini iya udah nya. Iya perlu angkat berubah-lubah sambil jari iya nya tarik ditarit berdai. Meda iya udah angkat, nya baru sida serumah lalu sama bela gaga tempap jari. Aaa berdai perlu mai iya mansang berlubah-lubah ngagai mua lansam. Udah nya iya perlu nuduk kediri nunga lansam. Berdai lalu nuduk kediri nyendi empulu muak ari kanan iya. Nyadi lansam ada sigi merening mua empulu berari enggai muai peluang orang lelaki nya tadi. Au nya ga maya iya. Nya baru iya berentak ngan ku jerita deh. Iya meda mua empulu nya tadi semak endar. Laban ka amat malu semina nyeling-nyeling tudah empulu tu tadi. Udah nya dia berdai lalu nelai iya. Nya angkat meh dia dik angkat ke mangkuk tuak nya lalu pantil ngagai unggal anak temuai nya pia ku iya. Udah nya baru empulu lalu belubah lubah ngambi mangkuk tuak nya lalu deh tanggung iya sambil iya duduk uhh besugang ngena kedua-dua patung iya. Lansam ke duduk ari atas pen lalu nyendia kediri duduk besila nunga empulu nganti diri ke tepantil orang indu. Sebedau empulu nya tadi nuntum ke mangkuk tuak nya ngagai mulut lansam dia sida ke dia tak sama tekenyit magang ninga empulu tu tadi tak ulih mansut ke jaku. Nyadi ku iya, Nya wai unggal. Aku tu mai mua malu meri nuan ngirup ai tuak tu. Aku tu enda kala ngereja utai baka tu. Tak baru iya meh tu. Enti nyema aku enda nemu meri nuan ngirup, aku minta ampun wai. Pia ku tudah Empulu tu bejaku. Taja pia malu, ulih agi an tadi pansut pejaku nya. Nya murang ke duduk dia sama tekenyit ninga iya mansut ke jaku nya tadi. Sida iya pelalu betempap jari gaga endar gaga ke empulu iya ke ulih nyebut jaku nya tadi. Indu bukai ke mantil orang bukai dulu agi ari nya tadi nadai siku bejaku munyi empulu nya lalu terus-terus tepantil. Nya meh apai seduai indai iya gaga endar ninga empulu bejaku. Tadi taja pia malu amat tang iya nya berani nyebut jaku nya. Ya. Tusun ke 97. Hmm. Betu angka tu kitai. Ha? Laban kitai nya ba tusun ke nangkan ke tu kitai ka ninga ka cherita empulu tu mantil lansang. Nya alai kita anang enda kita ninga ka tusun ke 98 nya ila nya meh maya seduai iya lebih agi beperening pangan diri peluang peluang iya. Ok angka tu dulu kitai temu. Mepuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kai raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas.